WhatsApp gurúfor faltu ókkol. WhatsApp gurúfor faltu ókkole. Accá, añárar koume banai dedde. Añárar koumor bútore tabber nosol uggúa asé, dalalor nosol uggúa asé. Nam dóri ore thiañ tuler, e hotágan hoó. Mogor hákikotor mazé yían no. Hákikotor mazé Borma sorkar accíl de yían yó tuáñrattún zobin keraya, fit keraya, endilla guda keraya, endilla goru sóol faille de inor keraya, hár ekkán sisor keraya diya foijjé tuáñrattún. Te ehónor thaimor mazé, ehónor cómor mazé yó tuáñrattún hár ekkán sisor keraya diya forer Arkanor. Abu Ubaida hoiyóre ziba accíl, e manúic cóhid óiye de yían sóiyi, ibar foto só officially neelai diye. Zibar nam fúnile Israele dooraito, Amerikaye dooraito. Buijjó né? CIA dooraito. Iranor mazé maincé protest gorér. Kiyólla ziba Iranor mazé ehón soledde sorkar asé, ehón soledde, tarár kanun asé, iba óilde beci cúndor uggúa kanun, ziba Islamore protest goré, Islamore beci modot goré, oinno oinno mozlumore sáñt de. Te, há, macállah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añárar bái? Bála asó né? Te aziya beci afsus gorí hoiyér. WhatsApp gurúfor faltu ókkol. WhatsApp gurúfor faltu ókkole. Accá, sorry. Faltu ókkole gúm zai no farer. Ki gorí no farer? Gúm zai no farer. Walla billa tilla gorí hoór de WhatsApp gurúfor faltu ókkol inore lot faile. Ó, babli. Arkanor mazé Ruáingga asé de ine keéngori hoói no fari. Nola hañzi háibo, nola hañzi. Tuáñra ki táijjo de tuáñra nizore nize WhatsApp gurúfore foóñsaiya ókkol. WhatsApp university mazé tuáñra zin gop maro, gal maro, ín honó hazot goríbo né bái, no goríbo. Tolla acá gorí bekar hotá ín no hoiyóre hazor gún hoógoi. Talac gorógoi, hákikot ki de yían. Te ehón aiyí añára main topic or mazé. Aziya añárar Arkanor mazé soledde hálot ín. Ín kiyólla ói farer? Ín kiyólla gorí farer? Arkanor mazé Moge endilla bolbola keéngori ói farer? Ín añárar koume banai dedde, añárar koumor bútore tabber nosol uggúa asé, dalalor nosol uggúa asé, doiyar nosol uggúa asé, dái dáiyore ar uggúa koumor, ar uggúa hókkor ham goré de endinor bodnam goré de endilla hodún dol asé. Te hétolla bóliyore añárar decór mazé, añárar zobinor mazé Moge noiya noiya harbar ókkol gorí faredde. Noóile honódin no faittó. Endilla WhatsApp gurúfor foóñsaiya ókkol, WhatsApp gurúfor, WhatsApp university zargua ókkol, ínor zoriya aziya añárar decór mazé añára tái no faridde. Añárar decór zedún information bair goijjé, ín beggún WhatsApp gurúfor maincé bair goijjé de. Bormar mazé tabbegiri goijjé de, hínottún aró bála kirdar adai goijjé WhatsApp gurúfor foóñsaiya ókkol ín. Zano no onora yían hákikot? Te ehón aiyí añára main topic or mazé, e WhatsApp gurúfor foóñsa gola manúic ín loi añára dur no hoiyum. Zin ehón soledde hálot, ínor mazé añárattún ettefak on, mozbut on, kaida kanunore thík goron ham ibá. Añára zodi aiyér de thaim ibáre zodi ore muúntu asé de cómoi iánore zodi borbad diyé gorí, óibo de añára aró 70 bosór, 80 bosór foijjonto nizor koumor hók añára loi no farim. Yá giyé 70 bosór, 80 bosór. Aijjó añárar koumor dalal ókkole Bormar sorkarottún, Bormar Mogottún hók mager. Bormar Moge hók dibo né? Bormar sorkare hók dibo né? No dibo. Añárattún ki gorá foribó? Mari mari loi foribó. Mari mari loibolla añárattún toiyari gorá foribó. Mogor añárar koume, añárar zate yíanoré no buzé. Hás gorí baár decór mazé ze manúiccún asé, íne no buzé de, itará hókkore mari mari loi de yían itará hoi no fare. Ín ehón añárar Arkanor zobinor mazé kessú gairotmon fuain ókkol uiththé. Zendin ARSA r mazé asé, endilla oinno oinno tonzimor mazé asé. Sóiyi hók lobo hoiyóre tará moidanor mazé laimé. Ziíne sóiyi ham gorér, héndinore aññí salute mari, ar ziíne nizor koumor loiyóre bodmaci goré, iínoré añára salute no mari. Añárar main hotá óilde yían. Hétolla acá gorí onora añárar hotáre buzí faribá, añára ki hoitó saidde yíanoré. Hétolla bóliyore añárar koumottún, añárattún hók loito mone hoó de tákile, beggúnottú ettefak óiyore, essulluk óiyore ham gorá foribó. Ín beci sok furer báiyain. Ói yó. Te acá gorí onora buzí faribá añár hotágún, aññí ki hoitó saidde yían. Ehón añárar koumor ziín hók loibolla fuain ókkol tíaiyé, iínoré añárattún ham óilde zar zar farar mazé tattú tattún modot gorá foribó. Mesal tuáñr farar mazé fuain 50 zon asé, 50 zon ínottún ki ki ofuron asé, ki ki homi asé, sis ínoré diya foribó nizor faijja maincóttun. Ehón aiyí añára main topic or mazé aññí zodi hotá yían hoóidde tákile, añárar koume hoó de, ehón yá ARSA r nam dóriyore sana tuler, ARSA r nam dóriyore thiañ tuler, e hotágan hoó. Mogor hákikotor mazé yían no. Hákikotor mazé tuáñr farar maincóre tuñí modot goró, tuáñr farar maincóre tuñí help goró, tuáñr farar maincóre tuñí ki goró? Support goró. Yían zodi goró de tákile farailla fuaindóttun jozba aibó, himmot aibó, takot aibó. Kessú bol faibó. Añára honó Mog ehón só Arkanor zobinor mazé, Bormar mazé, Borma sorkar accíl de yían yó tuáñrattún zobin keraya, fit keraya, endilla guda keraya, endilla goru sóol faille de inor keraya, hár ekkán sisor keraya diya foijjé tuáñrattún. Te ehónor thaimor mazé, ehónor cómor mazé yó tuáñrattún hár ekkán sisor keraya diya forer Arkanor zobinor mazé asé de inottún. Te hétolla bóliyore añárattún hók faito mone hoó de tákile, nizor koumor átiyar dóijje de báiyain ínoré mozbut gorá foribó, zar zar farar mazé te zedún zedún manúic goille hédún hédúnoré help gorá foribó. Ki gorá foribó? Modot gorá foribó. Te añára aró bout dhoilla information fai, te añára incállah sármettú aiyér de zindigir mazé añára tuáñrare héndilla bála information faile nizor koumor, nizor oinno zatir, nizor koumottún golti dekíle yíanoré añára dahái diyum. Te eddúr kafi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ói arekkán hotá monot uiththé. Monot uiththé de onora só kiyal goríyore zibá nam fúnile, Israelottún dooraito. Héndilla uggúa manúic cóhid óigiyoi, etodin fán cóhid no, mani aijjó basi asé, endilla endilla hoitó. Abu Ubaida hoiyóre ziba accíl, e manúiccúa cóhid óiye de yián sóiyi, ibar foto só officially neelai diyé. Zibar nam fúnile Israele dooraitó, Amerikaye dooraitó. Buijjó né? CIA dooraitó. Híbare hóre hóre abas loiyóre házar házar mizail maijjé de endilla cómoi asé, endilla thaim asé. Toi aziya híbar dóni duniyattú guzori giyé. Hamasor zedún leadership accíl, beggún hótom ói giyé. Toi añára yó ítaralla dua gorí. Toi aziya Mog bagi aijjó eddúr mozbut noó, zeddúr añáráre hótom gorí fare de eddúr noó. En cómor mazé zodi añára zodi taráre mozbut óibolla cómoi di hoilé, thaim di hoilé, tará mozbut ói zaile añára ítarare kessú gorí no faijjum. Te hétolla buli óre añára beggúnottún ettefak óiyore, essólluk óiyore, nizor koumor átiyar dóijje de bái, añára beggún mili óre ki gora foribó? Ettefak óiyore mara foribó Mogore. Hétolla WI sodor asé de hín dinore añí hoitó saidde, añárar koumor átiyar dóri óre, añárar koumor nam besi óre, WI sodor goríbolla kucíc goré de bái ain zin asó. Hínore añí yián hoitó saidde, tuáñra ham ín félai dógoi, tuáñrar cómoi aiyédde mustakbelor mazé, ze cómoigan asé, yiánore bála hamot lagógoi, tuáñra yó sóiyi rastat aiyógoi. Zodi no aiyóre hoilé tuáñrare ekdin dóri dóri inor hísab lowa zaibo, inor hísab gora zaibo. Te eddúr kafi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci lamba gorí video banaito no sai. Ó báiyain, duniyar hálot bodoli zargói. Iranor hálot só. Iranor mazé maincé protest gorér. Kiyólla hoilé, monga óiye de sóru samana yiánor duara. Economy, tiañr value fori giyé de yiánor duara. Te aste aste óite óite ekkuare dhoóñr protest ói giyé, manúic ókkol góttu beggún neeli zargói. Beggún neeli óre protestor mazé cámil ór. Illa hortal gorédde ére. Te ehón hoódde Iranor supreme leader ziba asé, ibare death to dictatorship en hoiyóre nara lagar. Te yar baade, yiántu hoddin age Israelor ziba Netanyahu asé, íte Iranor uggúa dái de endilla uggúa president yar age furan manúic, ítare tui ready ó, nalo, tore sitor mazé bogoraiyum endilla ekkán hotá hoiyé. Tui hotá yián fura óibo de endilla dahá zar obosta loiyóre, hálot loiyóre. Mogor ziba Iranor mazé ehón soledde sorkar asé, ehón soledde, tarár kanun asé, ibá óilde beci cúndor uggúa kanun, ziba Islamore protest goré, Islamore beci modot goré, oinno oinno mozlumore sáñt de. Te ehón ziba ibá, ziba Bangladecor mazé óiye, Sri Lankar mazé óiye, Nepalot óiye, endilla tal ehón eçé ór. Te eçé zodde zodde ói tákile, foroborti zaiyóre farar decór manúic beggún zodi neeli giyói hoilé, neeli óre protest gorér hoilé automatically sorkar fori zagói. Fori zaile mottor era military ye átor mazé loi félaibo, etún ama public e ziba demand goré, ibare sorkaror mazé anibo. Endilla hálot dahá zar. Ehón onora Hamasor uzu kiyal gorí só, Hamas ó hótom. E boitta mikká. Asé Hamasor fouji ókkol asé, noya noya commando ókkol banaiye, Hamasor ziba, ode ode, Abu Ubaida buli hoiyóre nam diye, ibe boyan gorédde. Honodin añára Israelor átor mazé surrender no óiyum. Israelore honodin añára ei no diyum, añára hámaka nizor hók loiyum, bodola loiyum, en hoór. Te yar baade Iranor mazé yó ehón ze hálottún solér, iín saiyóre afsus lager, Iranor maincór uzu saiyóre, Iranor publicor uzu saiyóre. Kiyólla hoilé Iranor manúic ziín asé, héndine gorédde hálot iín dekíle afsus gora za. Ehón duniyar mazé soledde hálot mozin Iranor mazé ziba asé supreme leader, ibáye zeilla gorí solar yián beci cúndor. Mogor ítarare eilla Amerikattún ar oinno oinno Europe, Amerika, Europe country inottún ítarare sanction ókkol lagaiye, yar baade tariff lagaiye, endilla sodori bebsa goitto no der, business goitto no der, yiánolla buli tarar tiañ foicá beci value giri giyói, fori giyói, yiánolla buli óre tarar ki, tarattún muckilat ókkol, hálot ókkol dahá zar. Te tolla acá gorí beggúne añára buzí fariyum, Iranolla dua goríyum, Iranor bái boinaindolla. Iranor manúic ziín asé, héndine gorédde yián búl de dahá zar. Te acá gorí ze insán gua aibó, insán ibá automatic Israelor átor mazé surrender óiya manúic, yar age dail guduggo bogora, ítar fua. Te baade ar automatically Amerikar átor mazé surrender óiya. Te tolla Iranor uzu hámla goríbolla yó Donald Trump e order di félaiye de yián fúna giyé, yar baade giyare hare, Netanyahure. Te Iranor ziba military chief asé, ibe yar president e hoiyé de, zodi hámla goródde ói tákile, age ki hámla goijjé, tuáñra 100 double gorí hámla gorí ere dahá foribó, ere dahá. Te acá gorí buzí faribá, dúr óile kafi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Video beci lamba gorí banaito no sai. Hás gorí añára beggúne mili ere Iranolla dua goríyum, Hamasolla dua goríyum. Yar baade añárar mujahidin báiyaindolla, zedún duniyar mazé mujahid ókkol asé, inolla dua goríyum. Nizor koumor báiyaindolla dua goríyum.